Shalom saudara dan saudari, salam kasih kepada saudara dan saudari semua dalam Kristus. Hari ini saya akan berkongsikan kata-kata renungan yang bertajuk Hujan Roh, iaitu hasil nukilan Pastor Chris Oyakhilome. Sebelum itu, mari kita membuka di Alkitab di ayat Yoel 2 ayat 28. Ayat ini mengatakan, dan sesudah itu akan terjadi bahawa aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Maka anak-anak lelakimu dan anak-anak perempuanmu akan bernubuat. Orang tuamu akan bermimpi. Orang mudamu akan melihat penglihatan. Saudara dan saudari semua, ianya begitu ketara bagaimana ayat Injil pembukaan kita menyamakan pergerakan roh di hari-hari yang terakhir ini dengan air. Seperti aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Nabi Yesaya pula menyatakannya sebegini, sampai dicurahkan kepada kita roh dari atas. Ayat ini kita boleh lihat di Yesaya 32 ayat 15. Manakala Hosea dalam 6 ayat 3 berkata, dan dia akan datang seperti hujan kepada kita, seperti hujan awal dan hujan akhir ke bumi. Dan juga dalam Zakaria 10 ayat 1, ia berkata, mintalah hujan daripada Tuhan pada akhir musim semi. Tuhanlah yang membuat awan-awan, pembawa hujan deras dan hujan lebat akan diberikannya kepada mereka, dan tumbuh-tumbuhan di padang kepada setiap orang. Saudara dan saudari, jadi roh akan dicurahkan dari atas pada hari-hari yang terakhir ini seperti hujan. Pada hari Pentakosta, hujan ini dicurahkan dari syurga ke atas Petrus dan semua rasul yang lain. Lalu mereka dipenuhi dengan Roh Kudus. Dalam Kisah Para Rasul 2 ayat 4 mengatakan, dan mereka semua dipenuhi dengan Roh Kudus dan mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain, seperti yang diberikan oleh roh itu kepada mereka untuk mengucapkannya. Sejak dari hari itu, mereka membicarakan firman Tuhan dengan penuh keberanian. Pada suatu hari, semasa Petrus berkhutbah di rumah Cornelius, seorang perwira Italia, Alkitab mengatakan Roh Kudus turun ke atas semua orang yang mendengarkan firman. Cerita ini dalam Kisah Para Rasul 10. Dia turun ke atas mereka seperti hujan. Dalam Kisah Para Rasul 10 ayat 44 mengatakan, ketika Petrus sedang berkata demikian, turunlah Roh Kudus ke atas semua orang yang mendengarkan pemberitaan itu. Kemudian dalam Yohanes 7 ayat 38, kita dapat membaca kata-kata yang indah daripada guru. Dia berkata, barang siapa percaya kepadaku, seperti yang dikatakan oleh kitab suci, dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Sekiranya kamu telah menerima Roh Kudus, maka perkara ini merujuk kepada kamu. Sama seperti Petrus, kamu boleh pergi dalam kuasa roh untuk memberitakan Injil kepada orang lain. Dan Roh Kudus akan turun ke atas mereka sebagaimana yang telah dilakukan pada zaman Alkitab. Pembelengguan akan dipatahkan dan segala penyakit akan hilang. Kutukan akan dihilangkan dan ramai orang akan menerima keselamatan. Maha mulia Tuhan, kita adalah awan-awan yang syarat dengan air, dan dari dalam hati kita akan mengalir aliran-aliran air hidup.
Melalui kita, kebenaran dan keselamatan bertumbuh di bumi, seperti yang dikatakan oleh Alkitab di dalam Yesaya 45 ayat 8 yang mengatakan, "Hai langit di atas, turunkanlah kebenaran, biarkanlah awan-awan mencurahkannya, biarlah bumi terbuka luas, biarlah keselamatan bertumbuh, biarlah kebenaran bertumbuh bersama-sama dengannya. Aku, Tuhan, telah menciptakannya." Saudara dan saudari, saya mengajak kita berdoa. Ya Bapa, saya mengucapkan terima kasih atas pelayanan Roh Kudus dalam hidupku yang mencurahkan aliran-aliran air yang hidup dari lubuk hatiku. Aku adalah mata air yang hidup dan aku akan memberikan kehidupan kepada orang lain. Dalam nama Yesus, amin. Untuk renungan tambahan, kita boleh merujuk di Hosea 10 ayat 12, di Yesaya 45 ayat 8 dan juga di Yoel 2 ayat 23. Sehingga kita bertemu lagi, Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tahniah, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati anda semua.